Ҫав фотографисем тӑватпӑр. Видео, ha? Ой, анчах ку кунта. Хӳсӗнсе капчӑк. Татса илесне? А если аква? Вот, привет, а? Хуля, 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 Он çeyrek o da santimetre daha akım yapıp halletsin diye. Hep neleksi buraya. İkisiyle bu satışın arasında yapıyor. Getiri. Hadi hadi hadi. Telefon ilerle. Глубина пузыка, да? Атмайса. Ага, кирлӗ килсе халӗ. Даш палпа.